Payaso! MBC! Payaso! MBC! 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 Lakouzinn, nou pale! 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 Defans sa bot la do! Bonjour, bonjour, Vijay. Bonjour, bonjour. La, nou vinn donn enn let de protestation, parski nou konsidere ki MBC pa propriete MSM, ki zot pe azir kont l'UMBCA. Nou pe atann pou form enn aksion legal kont zot. E ki si zot pa arete, nou pou ena ankor konfrontasion e pou ena enn eskalad. Parski zot ena enn, MBC apartenir o piblik, tou dimoun pey 100 roupi lisans, ankor 100 roupi, hein? 150. 150. E li pa akseptab. Nou dan enn demokrasi, nou pa dan Kore di Nor la, isi. Donk, zot bizin respekte lalwa. E parski si la zot fer koumsa, nou pou tir latansion Electoral Supervisory Commission e l'Electoral Commission egalman, ki totalman inakseptab seki pe arive. E ki nou pou reazir, nou pa pou les zot fer seki zot krwar zot kapav. Mersi. Dakor, mersi. La MBC, mo krwar zot tande ki nou dir, le chairman, e MBC se pa propriete MSM. Li paret zot pran lord dan later partou. Li ala ki arive kan met bann lord ek bann dimoun ki pena okenn nosion de fair play e de ki MBC ete. MBC se enn institision piblik, e dimoun pe pey 150 roupi lisans. Zot pa kapav servi sa kouma enn zouti propagann MSM. Me zot pena okenn nosion de demokrasi, okenn nosion de ki vedir fer labalans, pou zot lopozision pa gagn drwa existe. Se pourkwa nou fer sa protestasion la, nou pe pran bann aksion legal egalman, nou ena enn tim legal ki pe travay la. Seki zot fer lor kavo Per Laval, totalman inakseptab. E pena okenn sanksion, nek pran enn let apologize. E pou Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation, pena okenn exkiz nanye. Se enn afron a enn federasion de bann tanp indou ki fer la. Sa pena okenn exkiz pa fer. E tousala, nou pe note, nou pe garde. E mo'nn deza dir dayer ki MBC, si zot pa korize la, be, pou ena leskalad. Nimero 17.